melembabkan buah dan membuahkan terus-menerus tanpa ada musimnya jadi terus-terus tidak berhenti membuahkan di luar musim terus berbuat di luar musim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, halo sahabat agro inovasi dimanapun Anda berada, jumpa kembali dengan saya di video kali ini. Dan pada video kesempatan kali ini, saya akan mempraktikkan menunjukkan kepada sahabat semua tentang bagaimana membuat booster untuk mempercepat pembungaan dan pembuahan, bahkan di saat belum masaknya generatif ini sudah bisa dipaksa generatif dengan model seperti ini jadi di depan saya langsung saja saya sudah menyiapkan dua bahan yang sederhana yang familiar pasti semua orang juga tahu yang pertama yaitu adalah telur kemudian yang kedua adalah mecin atau motor Ya saya biasa menggunakan capiring terbang jika untuk penggunaan pupuk ya lebih dominan capiring terbang. Oke okay, baik eh, sahabat semua sebelum saya lanjut ke tutorial bagaimana cara membuat racikan yang mujarab ini yang Abu ini. Oke okay, baik sahabat semua sebelum saya lanjutkan ke videonya tutorialnya. Saya ucapkan terima kasih terlebih dahulu kepada Anda semua yang telah mendukung channel ini ya dengan melakukan subscribe, like, comment, and share. Kemudian bagi Anda juga yang baru menemukan channel ini selamat bergabung dan tentu doa terbaik buat kita semua. Semoga kita sehat, sukses, berkah, berlimpah semuanya selamanya. Amin. Oke, langsung saja sahabat semua di depan saya sudah ada alat-alatnya ya. Di sini juga perlu saya informasikan ini air, air sumur ya air biasa kurang lebih 1 liter. Oke kita langsung saja ke tutorial kita praktekkan langsung ya. Pertama telurnya dipecahkan tentunya telurnya dipecahkan terlebih dahulu sahabat semua. Oke Seperti yang terlihat di video ini, sahabat semua saya menggunakan tiga buah atau tiga butir telur. Nah ini tiga, seperti yang kita lihat bersama tiga telur. Kemudian saya masukkan mecin oplos dengan mesin. Nah ini takaran mesin kita takar dengan sendok makan ya sahabat semua. Oke. Ya pas ya ini ada satu satu sendok makan sobat semua. Kita langsung saja dicampurkan ke telur yang sudah ada. Oke baik. Oke. Nah kemudian setelah ini diaduk ya diaduk channel ini adalah kita ngajak kreatif ya banyak menggunakan apa yang ada di sekitar kita kita jadikan yang bermanfaat ya terutama untuk tanaman dan juga hewan ternak ya sahabat semua. Karena banyak manfaat dan kandungannya ya daripada kita beli pupuk-pupuk kimia sintetis, obat-obatan sintetis yang pertama mahal tentunya, juga yang kedua tidak baik kalau terus-menerus dipakai dalam jangka yang panjang ya. Beda dengan produk-produk organik apalagi yang kita buat sendiri dengan bahan-bahan yang alami tentu ini jangka panjang kun justru semakin membantu menyuburkan atau menggemburkan tanah juga sehat ya tanaman ya sahabat semua nah oke okay, baik setelah seperti ini kemudian yang dilakukan selanjutnya adalah memasukkannya sahabat semua ke air yang sudah disiapkan nah kembali saya ulangi airnya adalah satu liter ini kurang sedikit ya satu liter kurang sedikit dengan tujuan dengan dimasukkannya ini menjadi 1 liter. Jadi gitu. Oke, kita langsung masukkan saja ya. Oke. Kita langsung masukkan. Jadinya seperti ini. Kemudian kita tutup rapat. Seperti ini hasilnya sobat semua. Kita aduk. Oke. Sampai benar-benar larut. Dan ya. jadi satu antara telur dan micin tersebut. Nah. Oke ini sudah larut ya sobat semua. Seperti ini. Kemudian kembali tutup. Nah setelah ini. Sobat semua yang harus dilakukan adalah menyimpannya terlebih dahulu sebelum diaplikasikan. Ya, sebelum diaplikasikan sekali lagi disimpan terlebih dahulu. Di mana disimpannya? Saya dalam proses menyimpannya, ini yang saya praktekkan adalah saya tidak menyimpan di tempat yang lembab, juga tidak di tempat yang panas. Saya simpan di tempat yang teduh tapi tidak lembab ya. Jadi begitu sama semua. Nah, ini kita biarkan berapa hari membiarkannya. Ini saya biarkan satu minggu, dan kita hitung dari sekarang, ya. Hari ini adalah hari Minggu, Sobat semua. Tanggal 27 Agustus 2023, nanti kita akan ambil hasilnya, dan kita akan praktekkan setelah seminggu dibiarkan seperti itu. Nah, gitu. Begitu, Sobat semua, nanti kita akan lanjut ke hasilnya setelah seminggu kemudian. Ya oke okay, baik sahabat semua kita sudah mempermentasinya ini sudah satu minggu kita lihat ini minggu seperti ini tadinya tidak ada busa busa seperti ini ini sudah pas ini sudah menjadi seperti ini hasilnya jadi kalau sudah seperti ini kita tinggal aplikasikan dan cara untuk aplikasinya yuk kita lihat sama-sama. Oke, eh, di sini saya sudah nyiapkan air ini 5 liter isinya. Karena ini 1 liter sobat semua, ini baiknya untuk 10 liter. Jadi ya, karena ini di sini 5 liter airnya, maka kita akan masukkan setengahnya. Kita buka masih ada gasnya sedikit. Ini bau telurnya, telur sama mecin kita kocok terlebih dahulu sobat semua. Oke, okay, saya ulangi karena ini airnya 5 liter maka saya kasih setengahnya. Jadi kalau ini semuanya 10 liter atau 15 liter ya, nah, kita kasih setengahnya. Ya diperkirakan saja ya, sobat semua. kita perkirakan sudah setengahnya, kurang sedikit. Nah, ini sudah setengahnya. Ini simpan kembali. Kalau mau langsung semuanya tinggal dicampurkan ke dalam air 10 nah, Kita aduk. Simpan sekali sama semua, ini tinggal menyiram-nyiramkan ke area akar tanaman kita. Gitu. Khususnya tanaman yang berbuah. Ini bisa melebatkan buah dan membuahkan terus menerus tanpa ada musimnya jadi terus terus tidak berhenti membuahkan di luar musim yuk, cara tinggal ini. kita siramkan Oke, yuk kita siramkan ya gini sama semua nah, ini tinggal disiram siramkan ini musimnya musim kemarau panas sekali pada semua tapi lihat ya buahnya jeruk lemon ini tidak pernah berhenti untuk berbuah walaupun saat kemarau ya jadi tinggal seperti ini saja mudah Terus berbuah di luar musim sampai semua sekian dari saya semoga bermanfaat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih sudah nonton jangan lupa like subscribe dan share ya